Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Amen. Tikulandireniso inu nonse pano pa tiyankhuleni Ambuye lero pa 17 March 2023 lomwe ndi Lachisanu. Ndipo mawu athu pa tsiku la lero pamene tikusinkhasinkha za kudzisunga komanso kudzimana cholinga kuti tidziyeretse. Mawu athu achokera m'buku la Hosea mutu 14 kuyambira ndime ya 2 kulekeza ndime ya 10, komanso uthenga wabwino kuchokera mu uthenga wa Mariko mutu wa 12 kuyambira ndime ya 28b kulekeza ndime ya 34. Amene akutiwerengera mthenga wabwino komanso kutigawira mawu ndi Reverend Father Gift Selemani kuchokera ku Bembeke Cathedral mu Diocese ya Dedza. Tiyeni tikhale limodzi. Ambuye akhale nanu, akhalenso ndi mzimu wanu. Mawu mu uthenga woyera monga adalembera Mariko. Ulemu kwa inu Ambuye. Pa nthawi yomweyo mphunzitsi wina wa malamulo ataona kuti Yesu wayankha bwino Asaduki aja, adadza pafupi namufunsa kuti, kodi mwa malamulo onse lalikulu ndi liti? Yesu adamuyankha kuti, lamulo lalikulu ndi ili: tamverani inu Aisraeli, chauta wa Mulungu wakoyo ndi mtima wako wonse, ndi moyo wako wonse, ndi nzeru zako zonse, ndi mphamvu zako zonse. Lamulo lachiwiri lake ndi ili: uzikonda mnzako monga momwe umadzikondera iwe wemwe. Palibe lamulo lina loposa malamulo amenewa. Mphunzitsi wa malamulo uja adati, ayi, mwayankha bwino aphunzitsi. Monga mwaneneramo, nzoonadi kuti Mulungu ndi mmodzi yekhayo, ndipo palibe winanso koma Iye yekhayo. Mwalondolanso ponena kuti chinthu chopambana ndicho kumkonda Mulungu ndi mtima wonse, ndi nzeru zonse, ndi mphamvu zonse, ndiponso kukonda mnzako monga umadzikondera iwe wemwe. Kuteroko nkuposa kupereka nsembe zopsereza ndiponso nsembe zina zonse. Yesu adaona kuti munthuyo wayankha mwanzeru. Tsono adamuwuza kuti, iwe suli kutali ndi ufumu wa Mulungu. Ndipo kuyambira apo panalibenso wina woti ayesere kumfunsa kanthu. Mthenga wa Ambuye. Ulemu kwa inu Ambuye Yesu Khristu. Chinthu chimodzi chimene ndi cha mtengo wapatali ndipo kwa ife ngati Akatolika ndife odala kwambiri ndi mwambo wa nsembe ya misa. Palibenso pemphero lalikulu mu mpingo wathu loposa nsembe ya misa. Timatha kukhala inde ndi ma devotions kaya kolona ndi zina zotero, koma sitingazike pa mulingo umodzi ndi nsembe ya misa. Apa mpamene timakumana ndi Ambuye Mulungu mwini. Ndipo Ambuye Mulungu mwini ndamene Iye mwini amadzipereka ngati nsembe yotipulumutsira ife tonse. Mpaka tikalandira Ukaristiya uja timayenera kuvomereza ndi mphamvu zonse kuti amene ndili kulandira yodi ndi thupidi la Yesu Khristu. So nsembe ya misa ndi mwambo wapaderadera waukulu kwambiri umene ife Akatolika tili nawo. Ndipo yena adanena kuti tichikhala ife Akatolika timadziwa zazikulu zimene zimachitika pa nsembe ya misa, machechi mwathu bwezi mudzadza asilikali kugadira ndi kupanga regulate anthu olowamo, pakuti zonse zili mmenemo. Ndiye pa nsembe ya misa paja tikamaya ndiyoti tikalandira Ukaristiya, pali mawu amene ife tonse timapemphedwa kuti tinene. Ndipo timanena mwamphamvu nena kuti, Ambuye Yesu Khristu, amene mudauza apostolo anu kuti
ndikukusiyirani mtendere wanga ndikupatsani. Musayang'ane machimo athu, koma chikhulupiriro cha mpingo wanu. Ndipo mwakufuna kwanu mupatse mtendere ndi umodzi, inu amene muli ndi moyo ndi ufumu pa nthawi zosatha. Ndipo mpingo wonse umadzayankha kuti amen. Mawu amenewa amatsogolera ndi wansembe, ndipo ife tonse timadzavomerezadi kuti inde momwemo. Tikuona kulumikizana kwambiri ndi mawu awa amene tikuwatenga m'buku la Hoseya, amene Hoseya mwini wake ali kupempha munthu, ali kutipempha ife tonse anthu, kunena kuti inu anthu bwererani kwa chauta, ndipo mupemphe kuti mutikhululukire machimo athu onse. Mumvere pempho lathu, ndipo tidzakuyamikani ndi mawu otamanda. Ambuye Yesu Khristu amene mudauza apostolo anu kuti ndikukusiyirani mtendere wanga ndikupatsani. Musayang'ane machimo athu, musayang'ane kufoka kwathu, musayang'ane kulephera kwathu, koma chikhulupiriro cha mpingo wanu. Oh, what a beauty! Awatu kapena pemphero ili ndi pemphero la munthu amene wafika povomereza kuti sinachite bwino, ndipo ndikufuna ntayambiranso 1, ndikufuna ntachitanso bwino. Nde amabwera pamaso pa Ambuye Mulungu, timagonja pamaso pa Ambuye Mulungu, ndikudziwa Ambuye Mulungu sinachite bwino, ndalephera munjira zambiri, sinakonde anzanga, ndalephera kugwira ntchito za chifundo, sinayankhule bwino, ndapondereza anthu ambiri, ndaba ndi kupha, ndaononga mwa njira zambiri. Ambuye Mulungu mutikhululukire. Kwa munthu amene afika pa level ngati imeneyo, uyutu ali pa ulendo wakuchipulumutso. Kwa munthu amene wafika pa stage imene ndikuyankhuladi mawu amene wamwamphamvu, ndikudziwa chimene iye ali kunena, chipulumutso chamuyandikira. Ndi pempho kwa inu ndi ine, tikhale nawo malingaliro ndi mtima umenewo omavomereza kuchimwa kwathu, ndikugonja, ndikubwera pamaso pa Ambuye Mulungu, khululukireni, sindidzachitanso, ndachilapa, ndaona kuti zithumwazi sizingandisunge, Asiriya sangandipulumutse, ndaona kuti izo zichekerazi ngolomangolomera sangandipulumutse, sizingandithandize, ndaona kuti khalidwe ili mwano ngopanda phindu, matamawa ngosafunikira, kuzembera nawo kuti kupanga apa ngopanda nzeru. Uzifika pa stage imeneyo yakudzililira kudzimvera chisoni wekha, sinachite bwino Ambuye ndikhululukireni, ndiyambenso 1. Waja yena adanena kuti pendapenda sikugwa kumakuchalira ulendo. Pamene pena pake sitidachite bwino, dzililire kwa Ambuye Mulungu kupempha chikhululuko. Uthenga wabwino utipatsa tsopano kulimba mtima, osamatopa ndi kupemphera kapena kuchita zabwino. Ena adatenga imene ngati slogan yawo, osatopa ndi kuchita zabwino. Tisamatope ndi kupemphera, tisamatope ndi kuchita zabwino. Lero mtundu wathu ukufuna kumaphweketsa zinthu, ndipo ndifunso lija kufunsa kuti malamulo onse wa 10 kapena malamulo onse 610, lamulo lalikulu ndi liti, nditsatire lokhalo basi? Ambuye Mulungu adamuyankha mochenjera kwambiri. Malamulo onse aja adangowapanga compress into 1: udzikonda Mulungu ndi anzako monga umadzikondera iwe mwini. Basi atankhani. Sadachotsepo lakupembedza, sadachotsepo lakupha, lakuba, koma onse aja adapanga compress kubwera mu lamulo limodzi limenelo: udzikonda Mulungu wako ndi mtima wako wonse, komanso anzako monga umadzikondera iwe mwini. Pakuti onse aja akupezeka mulimeneli. Ambiri kuti tipereke mtulo, tipereke masika, tipereke zachitukuko, tikumadziona zochuluka ko basi, kuti nditsatire chiti choyeneracho. Ukhale okonzeka kusamalira mpingo ndi atumiki ake. Mwina ndiye chidule tizingoyankhana choncho.
haya bambo nanga ntulo, nanga ndakhomaso masika, nanga ntonaso chitukuko, ukusa mwati mwakuti. Mwachidule, samalirani mpingo wanu ndi atumiki ake, kuti uthenga wake upite patsogolo. Ayi zachifundo zanditopetsa, ayi zizi, musavutike, achitireni chifundo anthu onse ovutika. Palibe chimene chikuchotsedwa ndi zomwezo. Ndiye tisamatope ndi kuchita zabwino kapena kupemphera ndi kulimbikira kutsatira malamulo a Mulungu, pakuti nzotithandizira ife tomwe. Ambuye Mulungu atipatse kulimba mtima polendo wathu wa Chikhristu ndi kumutumikira yemweyo moyenera ndi kukhala akhama pakuchita zabwino nthawi zonse. Amen.